Xwedê heza min ew ez bime Quranxênek min dengê xwe hebît yanî bijîm bê teqlîd. Heza min ew ez bime Quranxêneke serkeftî di jiyana xwe de. Ev ji biçîkotî were ji şeş solî min dest pê kiriye. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Navê min Îmran Mesûd e. Ser gavê me temenê min 13 sal e. Jiyê min şeş sal bû demê min dest pê kiriye elhemdulillah heta nûke berdewam im. Xwedê heza min ew ez bime Quranxênek min dengê xwe hebît yanî bijîm bê teqlîd. وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Navê min Amar Mesûd e, temenê min 15 sal e. Çend sal te Quran? Ev ji biçîkotî were ji şeş solî min dest pê kiriye. Digel her du birayê xwe. Dayik û bavê min û mamostayên xwe jî hene. Xwedê her ji biçîkotiyê heta nûkeş em her dixînîn. Hindek cara jî em xwe li mizgeft de nîşa biçîkot deyn. Ez hez ji dengê Şêx Yasirê Dewsirî dikim. Belê ez hez dikim ji eger ez mezin bûm min şêwazê xwe yê taybet yê Quran xwendinê hebît. Navê min Abdullah Mesûd e. Jiyê min 17 sal e. Ez gel li her du birayê xwe yê dî Quranê dixînim. Ev teqrîben 9 sal. Heza min ew ez bime Quranxêneke serkeftî di jiyana xwe de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى.